päris kõikide raamatajatele siin Team DKD ja täna mängime siis Call of Duty Modern Warfare 3 multiplayerit. Mõtlesin, et nagu paremat näinud olen seda natuke mänginud. Üks video on täitsa olemas, YouTube'is võite vaadata seda ka, päris hea on see. Et seal noh, ma midagi rääkid, see oli siuke väga lühi klipp lihtsalt. Et siin Team Deadmatch, väga huvitav. Nagu Team Deck juba. Ainult, et Team Deadmatch, mitte Team... Ahah, juba tõmmatakse maa! Täitsa putsis, kui rõve mäng seda kett on. Vaatame, kus need kuradi sitaved on, et... Kus nad siin pikutavad. Loodan, et äkki see on mõne killi kah, aga noh, jälle sain surma ju! Loomulikult näete, siuke professionaalid siin ikka, et... Türa küll on täis putsi. Et... Võimust jah. Normaalne see on. Türa tahaks ka mõnda venda näha äkki väh? Noh. Türa kui kanti ma lasen, täis pask ikka. Haa. Haha. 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 Kes see nüüd pete on näh? Ha? Kes see nüüd vits on näh? Türa, kes see nüüd magab seal maas näh? Sina magad vitsi näh? Mitte mina näh? Kus teed pedekad on? Türa, miks see hiir see nüüd siin väli? Aa, läbi auto ei saa lastagi vä? Mida putsi? Täitsa tõra küll. Milleks see mäng niimoodi tehtud on? Sealt kus loogiliselt peaks läbi laskma, sealt läbi akne, seal lihtsalt lasta on kukki noh. Oh, siit possible noh. Tõra ja tegelikult nagu peaks saama või kala on sees, mis oi, siin ees on. Tubli poiss on ikka, oskan mängida küll, kui vaja on. Mis asi lihtsalt? Väga tõsiselt peab mängu võtma. Ahah, ei loomulikult sina ju oled siin parem refleksiga ja värk, et siin pole midagi teha. See on juba siia skripti üles kirjutatud, et sina pidid mu maha võtma seal. Anna, mis siin ikka? Mäng läheb edasi, 3-5 on skoor. Väga lobin seda. Jaa. Tule, mis ma nii tegin? Ma nägin, et granaat oli maas, aga ei, ma pean ikka sinna ronima ju. Ma ei või seda granaati vältida, ma pean ikka sinna ronima. Noh, on siin kõige, ei ole. Tura, seal on ju. Mida fucki tura, jälle lasen nii mööda. Ja ma olen nii mõtletu bot ikka, et... Ma hakkab. Jee, ma sain killi, ma sain surma, ma olen nii õnnelik. Mida fucki, mis asi see oli? Mingi koreti robot asi mind maha või? Päris kahtlane asi. Jälle midagi uut minu silmadele. Jälle elu tarkus jälle juures ja see vend laseb lihtsalt kämpi seal oma snaipriga. Türaga. Tõrgud mõtletud kämperid. Tõmaka nahku siit. Ai siin on keegi. Aa, seal on kene. Ha, ikka tuleb silja tagant keegi ju. Ei loomulikult, kui hakkan juba pahad nägema, siis ikka keegi hüppab selja tagant välja ja tapab varana. Jah, sa tahad ka siit midagi, mine putsi noh. Türa, mängime siin Modern Warfare 3 ja saame täiega suhu lihtsalt. Ei ole siin midagi putsi. Aga meie seda mängu ei oska mängida loomulikult. Oi, plee, kui mõnus ikka. Tulge veel, ma tahan seda. Ma tahan veel surma saada, tulge palun veel. Türa, mida fucki sa ei tee pitte putsi? Noh. Kuredi spetsialistid, tulge välja siit. Oh, sinna läks mingi vendi, tõra tule välja. Aah! Oh, sain pihta talle ju. Täitsa potsis saingi pihta ju. Aah, kellel on kolmene killstrike? Kellel on kolmene killstrike? Minul on! Ma tean, et sinul on. Noh, tulge välja onud, kui te julgete. Jah. Noh, võtame selle UAV ära siit, kui kes midagi juurde anna siin. Serveris ei ole map vist online või midagi sõpest. Mapi pealt nagu väga midagi näha ei saagi. Pead ise kõik ette ennetama. Sükkane räigelt hardcoreiks tehtud vaat. Sükk hästi lõbus. Lõbus esimene. Oh, siin on mingi orsid või? Aa, loomulikult tuleb siis, kui ma olen üldse teist asja mõtlemas. Oi, mulle meeldib see mäng. Oi, tere! Ta on maha ära ja siis tuleb mingi selja tagant vend, keda ma ei jõua lasmagi hakata.
täna ma pean mingi Superman olema, et ma peaks mingi kaks korda, kaks venda korraga maha võtma, et ühe selja väga, et siis pean ühe eest ka veel maha võtma. Seda kõik oli hea mõte, hea mõte. Oh, fuck, mida teete siin? Kõik double killer olen. Ei noh, mina olen ju võtetu pask, et selles, et see on ammu teada värki. Jaa, jah. Tule välja, kui see mees oled raisk. Kura, kus te kämp... lasete kämpi siin või? Kõrgi vitud, noh. Vitud lasevad kämpi siin või? Oh, sellega viskas granaati. Nice. Ühe venna saan ju maha, aga teist ei saa, sest mingi räige maa värin tuleb järsku. Tule sitaks mahena. Tule mingi 12-17 skoor, noh. Tule palju õnne mulle ja palju õnne ka teile kallid vaatajad, et te seda videot siin üldse praegu vaatate. Sest et mina saan ju surma kohe. Tule mul ei ole ikka käsi nii täpne, teist paskanud. Ei ole ikka need kurad sõjamängud minu palana. Või siin rahulikult oma vifat edasi, vifat endpead edasi tõksutada ei ole siin midagi. Võtetu endale. Nojah, tulge välja nüüd. Tulge nüüd välja, noh. Noh, nüüd see läbi auto maha võtta. Miks enne mingid probleemi teil tambist? Siin on keegi, jala, on. Ha, selja taga ikka enne! Loomulikult, jah. Ega noh, kui ees pole, siis selja taga ikka leidub kedagi, noh. Tõra, millal see sit läbi saab, ma ei taha seda mängida, noh. Sunni viisiliselt siin juba teen, noh. Oh, time is almost up juba, väga hea. Mulle meeldib see värk. Aga see sita ka ühele poole ja ongi asi ants. Jaa, jah. Siuksed ennad mängivad ka ju Modern Warfare 3 siin. Väga tore. Tore teada, noh. Kuigi noh, ma ei küsi nüüd tegelikult teda. Ja ei saa seda venda maha, mida fuck enne peab ikka mäng läbi saama. Igatahes siin oli Team DKD. Näeme siis juba järgmistes videotes ja olge mõnusad. Ja kes pole subscribe'inud, like'inud, võite teha seda.